Niam laus, tus nqi yog li cas thov qhia no na yom, thov qhia seb tus nqi yog li cas, xav siv los yog xav tau coj mus siv hais li no na. Ces kuv los teb koj zaj lus ntawm no na yom, yog tias koj xav tau kuv lub xab npum ntxuav mis loj thiab kom hais tias nws nruj nws zoo nkauj nws txhob ntsws li ntawd ces koj sau tau kuv tus xov tooj yog 0394694998 no, los yog tias koj keb npam nrog rau kuv lub nick Facebook saum no thiab. Thiab kuv hais rau nej tias ib lub xab npum ntxuav mis loj li no nws tus nqi tsim zav yog 150 txheeb xwb os. Yog hais tias nej leej twg yuav ob lub na yom, nej leej twg yuav txij li ob lub li no na yom, ob lub li no no ces kuv hais tias tam keem ob lub tuiv taum bos thiab ob txoj zais do nws rau nej na. Thiab yog tias nej yuav txij li ob lub mus txog peb lub mus yav saud no ces kuv miễn phí ship rau nej os. Yog tias nej leej twg xav yuav txij li tsib lub no ces tau tus zav xim zoo nkauj kawg nkaus li na. Es kuv cov xab npum ntxuav mis loj ntawm no ces muaj ntau kawg nkaus nyob hauv vaj tsev, yog tias nej leej twg xav tau los nej messenger rau kuv na, ib lub tus nqi yog 150 txheeb xwb. Nws yuav pab ntxuav koj lub xub ntiag kom loj nruj zoo nkauj thiab txhob muaj qhov ntsws ntsws na yom. Koj yeej siv ces nws yeej zoo nkauj rau koj. Ho yog hais tias nej muaj ib txhia viv ncaus nej kuj nug tias thaum yus tsis siv lawm es tsam nws rov qab me me tuaj no ces kuv ua zaj video no hais rau nej tias cov xab npum ntxuav xub ntiag no yog tias thaum nej tsis siv, nej ngừng sử dụng, nej tsis yoom lawm no ces nws tsis me na. Nws yeej zoo nkauj li ko rau yus xwb na yom. Kuv muaj cov tshuaj ntxuav thiab nrog rau lub tshuaj pleev hauv si na, yog tias nej leej twg xav tau los hu rau kuv na. Es cov tshuaj ntxuav no ces ib lub yog 150 txheeb xwb os na. Nws ntxuav tau zoo nkauj thiab nws siv tau tsw qab heev li os. Cov tshuaj no mas tsw qab tiag tiag li os. Yog tias nej coj mus siv, nej muaj cov foom tam na yom, ces nej coj mus siv nyob hauv ces nej qheb hlo nej lub foom tam ntawd xwb no ces nws yeej tsw qab tshaj plaws thoob nej lub foom lawm na. Leej twg xav tau ces maj maj, maj maj nyob rau lub sij hawm no kuv miễn phí ship rau nej na. Yog tias nej yuav txij li ob lub ces kuv tam tuiv taum bos rau nej thiab miễn phí ship rau nej nawb.